Tēnā koutou katoa, mihi atu tēnei ki a koutou. Mō tēnei wiki, te wiki o te Reo Māori, ko oku whakaaro kia kōrero atu au ete i o ngā kupu ingoa o tēnei roe. Kaore te katoa, engari ko ete i. Hello everybody. As we are coming into the week of Te Reo Māori, I would like to just put across to you a few words in our area, the proper pronunciation. Thank you. So our first word standing proudly is Ruapehu, our local mountain. Ruapehu. Ruapehu. TONGARIRO. TONGARIRO. WAIOURU hoi. WAIOURU hoi. Ohakune. Ohakune. Raitihi. Raitihi. Karioi. Karioi. WAIOURU. WAIOURU. Tau maru nui. Tau maru nui. Tangiwai. Tangiwai. That will carry you through the week perhaps. Enjoy. Tēnā koutou.